үткән яй башҡорт тоҡомло балҡорттарының күпләп үлеүенә бәйле умартасылар һәм аграрийҙар араһында бәхәстәр тыуҙы. Айырыуса рапс баҫыуҙар янындағы умарталыҡтар зыян күрҙе. Ошоға бәйле пестицидтар һәм агрохимикаттар менән хәүефһеҙ эш итеү тураһындағы федераль законға Башҡортостан парламентарийҙары үҙгәрештәр тәҡдим итте. Проект Рәсәйҙең закон сығарыусылар советына үтте. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студиялы Гөлсимә Иштанова. Бөгөн беҙҙең һорауҙарға Башҡортостан дәүләт йыйылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Рөстәм Ишмөхәмәтов яуап бирә. Рөстәм Рифатович, һаумыһығыҙ. Шулай итеп, үткән йәй ошондай күңелһеҙ осраҡтар теркәлеү менән умартасылар бына агрохимикаттарҙы ҡулланыуҙы федераль кимәлдә көйләү кәрәк дигән теләк белдергәйнеләр. Һәм ниһайәт бына федераль кимәлгә үтте, закондар сығарыу советына ҡабул ителде. Был ниндәй пункттардан тора был закон проекты? Ысынлап та был беҙҙең республика ғына түгел, бөтә федерация кимәлендә бик актуаль был законопроект. Әйтергә кәрәк, был аграрийҙарҙан, беҙҙең умартасыларҙан килә һәм үткән 2019 йылда күп кенә субъекттарда, шул уҡ республикала ошо агрохимикаттарҙы ҡулланған ваҡытта зыян күп интергәндәр ине. Шуңа әлеге ваҡытта беҙҙең законопроект профилле комитеттан ебәрелде, дәүләт йыйылышы ҡоролтайҙан. Һәм совет законодателя ул беҙҙең положительный заключение булды. Һәм беҙ регламент буйынса беренсе уҡыуға сығырға тейешбеҙ. Беҙ уйлайбыҙ, был законопроект дәүләт думала тергеҙеү булыр тип уйлайбыҙ. Сөнки әлеге ваҡытта йәйгә тиклем ошо законды ҡабул итеп, инде көйләр кәрәк, шулай бит, умартасылар һәм аграрийҙар араһындағы мөнәсәбәттәрҙе. Законопроект үҙен ҡараһаҡ, беҙ тәҡдим иттек. Беренсенән, бына ошо агрохимикаттарҙы ҡулланыр алдынан халыҡҡа ваҡытында мәғлүмәт булырға тейеш. Уведомление була. Һәм шул ваҡытта беҙҙең ул умартасыларҙан түгел, ул икенсе яҡтан беҙҙең баҡсасылар төрлө культураларҙы үҫтергән ваҡытта ул рапс ҡына түгел. Әйтергә кәрәк, рапсты сезонда 7-8 тапҡыр обработка эшләйҙәр. Шуға ул ҙур ғына зыян килтерә. Демәк, башҡа культураларға ла зыян килтереү ихтимал. Әлбәттә шулай. Шуға беҙҙең тәҡдимдән килә инде бына ошондай уведомление булырға тейеш, мәғлүмәт халыҡҡа ваҡытында. Ә инде үҙенең сроктары, ниндәй формала эшләнергә тейеш, ул Рәсәй Федерацияһының ауыл хужалығы министрлығынан тәртибе булырға тейеш үҙенең. Һәм ошондай Башҡортостан парламентарийҙары тәҡдим ителгән закондар, Дәүләт думаһына үткән закондар күпме һуңғы осорҙа? Әлеге ваҡытта Дәүләт думала беҙҙең 12 законопроект ҡарауҙа тора. Ниндәй темаларға? Иң көнүҙәктәрен ҡараһаҡ, был беренсенән мин әйтеп китер инем, торлаҡ коммуналь хужалыҡтың дәүләт мәғлүмәт системаһы тураһында. Был законопроект буйынса беҙ тәҡдим иттек күп фатирлы өйләрҙең акттарын, бына осмотр тураһында, ошо акттар бөтә мәғлүмәт улыһынса ошо информационный системала индерелгә тейеш. Сөнки беҙҙең күп фатирлы өйҙәге йәшәгән собственниктарҙың, уларҙың ваҡытында мәғлүмәт булырға тейеш, һәм улар күрергә тейештәр инде смета, ҡайсан ремонт эшләнәсәк, ҡайсан капитальный ремонт, һәм ошо асыҡ рәүештә яңы киң мәғлүмәт сараларҙы ҡулланып, условияларҙы ошо халыҡҡа еткерергә тейеш. Һәм икенсе яҡтан был управляющий компанияларға яуаплылыҡты өҫтәй. Һәм асыҡлыҡ индерелә шулай бит. Асыҡлыҡ, әлбиттә, һәм ул сифат яғынан ошо ремонтларҙы ваҡытында үткәреү ваҡытында сифатын күтәрергә тейеш тип уйлайбыҙ. Сөнки йәшәүселәр аҡса түләй, ни өсөн түләгәнен ваҡытта асыҡ ҡына белеп еткермәй. Әлбиттә шулай. Ә инде икенсе, бына шул әһәмиәте ҙур тип уйлайым был законопроекттың, был закон рәүешендә йөрөмәгән автобуслар штрафты түләмәйенсә артабан йөрөйләр, пассажирҙы йөрөтәләр. Беҙ тәҡдим иттек, бына федераль кимәлендә законға үҙгәрештәр индереп, штрафты түләгәнсе ошо автобустарҙы ҡуйырға штрафстоянкаға. Сөнки улар күбеһе арендала торалар, был автобустар, һәм улар штрафты түләмәйенсә, түләгәнгә тиклем шулай дауам ителәр йөрөтөргә. Шуға беҙ уйлайбыҙ, был иң беренселәрҙән хәүефһеҙлекте өҫтәрәсәк, һәм ошо юлларҙа беҙҙең тәртип күберәк булыр тип уйлайым. Шулай итеп ышанып ҡалабыҙ ысынлап та. Һәм тағы ла Башҡортостан парламентарийҙарының ҡабул иткән бер законы, ул да булһа балаларҙың снюстар һәм никотинлы конфеттар менән ағыуланыуына бәйле. Был йәһәттән йәмғиәттә ҙур ғына бәхәстәр, ҙур ғына фекер алышыуҙар ҙа булғайны. Тыйылды, ниһайәт, һатыу. Яуаплылыҡ ниндәй? Ысынлап та был законопроект күп кенә һорауҙар тыуҙырыр тип әйтергә кәрәк.
һәм Ради Фарич үзе мына социаль сәттәрләр аша әйтте бит инде туктатырга был бәләне әйтергә була. Һәм әле вакытта был санкцияларны карасак, безнең ниләргә гражданнар өчен штраф 3000-дән 4000-гә тиклем, вазифалы кешеләргә 30 000-дән 40 000-гә тиклем, юридик шәхесләргә 150-дән 200 000-гә тиклем штрафтар тора. Инде халат һату осрагы тергелһә, ул вакытта бу штрафтар күбәясәк. Әлбәттә, без ошо законнарны кабул иткәч, магазиннарда рейдтар үтте, безнең народный контроль, Трезвый Башкортстан неләр проектлары буенча бит инде. Шуңа без мына халык белән бергә, активистлар белән бергә был вакытта тәртипкә китерәбез. Һәм халыктан да шундай әүземлекте көтеп калаһыгыздыр. Әлбәттә, сынап та ошо әүзем рәвештә карарга, ниндидер сигнал булса, безгә yetkәргә, без үзебезнең парламенттан, депутаттардан контрольдә эшләргә дәрбез. Тагы ла балалар һәм үсмерләрне яклау буенча нинди закон проектлары карала һәм каралды? Әлеге вакытта без моны кабул итәсәк, без кабул ителде законопроект, яңа закон был комендантский час буенча. Элек безнең 24 сәгатьтән 6 сәгатькә тиклем эшләйне комендантский час. Әлеге вакытта без поправка индереп, сәгать 23-тән башланып һәм сәгать 6-га тиклем. Был норма 1 майдан эшләйсәк һәм 30 сентябрьгә тиклем. Максаты нимәле? Максаты, әлбәттә, хукук бозуларның кәмәйтүе. Моны безнең һәм яшьләр белән эшләгән вакытта, төрле сараларда үткәргән вакытта, шулай ук хукук бозуларны әзәйтү шул максатта тора. Шулай да төп яуаплылык барыбер да ата-әсәләрнең иңендәләр, килешәгезме? Әлбәттә, ата-әсәләрнең яуаплылыгын берәү дә алмай. Айрым сайтырга кирәк, был комендантский час дип әйтәйек, ул ярдәмгә килә ата-әсәләргә һәм буның һөҗүмтәләре позитив рәвештә булыр дип уйлыйм. Күп балалы гаиләләргә йер участкаларын бүлеү буенча белүебезчә, Башкортстанда йер участкаларын алуды финанс ярдәм белән алмаштырып була. Кемдер бу финанс ярдәмгә дәгъва итә ала? Үзгәрештәр 3 яки уннан да күбрәк балык булмаган, балаһы булган гражданнарга һәм гражданнарга инвалид булган гаиләләргә уларга арнала ярдәмгә. Мына йер урынына уларның мөмкинчелеге бар. 250 000 акча аларга. Был акчага гаилә үзләре первоначальный взнос индерә ала, ипотека алган вакытта, мәсәлән, айрым процентлар түләргә мөмкинчелек бирә һәм төзергә һәм үзебезнең республиканың территориясында торак бинаһы һатып алуга шундый мөмкинлекләр бирә. Кайда мөрәҗәгать итәргә мөмкин? Әлеге вакытта безнең закон да кабул ителгәч, безнең булырга тиеш подзаконный акт дип әйтәбез, постановление правительства, шуга улар үзләренең кайда сиратта торалар, үзебезнең администрацияларда, жилищный комиссия, яшәү урыны буенча, моны администрацияларга барып, комиссияга гариза язарга кирәк. Һәм әлбәттә, ошондай гаиләләрнең үзләренең ризалыгы булырга тиеш. Йер менән ошо ярдәмне алыргамы, акчалатаймы 250 000 шундай. Әлбәттә, үзләренең ризалыгыннан тыш, буны беренчектә үзгәртеп, я йер, я акча дип үзгәртеп булмай, шулай бит. Һәм быел Бөек Киңүгә 75 ел. Ошо билдәле истәлекле датага карата Башкортстан депутаттары нинди саралар үткәрә, сорашулар үткәрә, нинди ярдәм карала безнең ветерандарга? Быел белүебезчә, Башкортстан Республика башлыгының указы буенча план эшләнә. Был план буенча республика мәлендә төрле спорт саралар, айрым тантаналы ултырыштар, концерттар һәм башка саралар, мероприятиялар каралган. Безнең дәүләт җыелышы курултай ягыннан безнең депутаттар үзләренең округларында сараларда әүдәм катнашасак һәм ветерандар белән очрашулар буласак, уларга ярдәм һәм әлбәттә моны авылларда һыу үткәрү, газ үткәрү, шундый төрле Игътибарсыз калдырылмай, димәк, ветерандар. Әлбәттә шулай. Шуңа әле вакытта без моны 2 мартта, 23 февральдә актив рәвештә котлайбыз һәм 9 майга тиклем ошо акциялар барасак. Һәм безнең моны акция була, бит беләгезчә, бессмертный полк, шунда катнашып. Һәм әлбәттә был байрам кына түгел, шул ук вакытта төрле яктан безнең депутатларга аралашу сарахала булып тора, шулай бит. Сынапта саралар, икенче яктан күбрәк йөреп, күбрәк проблемаларны авылларда, районнарда күреп, уларга ярдәм итәргә форсаттан максаттар бирә шундай. Әйткәндә, нинди проблемалар белән мөрәҗәгать иттеләр һеҙгә?
Безгә күбрәк проблемалар райондарды карасак, ул сынап та мына больницаларда ремонтлау, балалар бакчаларын, шуннан мәктәпләрдә күбрәк социаль сферала. Шул ук вакытта икенче яктан карасак, коммунальное хозяйство буенча, ЖКХ сферасы буенча дәүләт йылышы корылтайга үткән елда мына мәсәлән 350 обращение булды. Һәм уларга мына кемгәдер йир бирү буенча, фатир бүлү буенча мына инвалид булган гаиләләр күп язалар бирде. Шуңа ошо проблемалар система рәвешендә, закон формасында ярдәм итеп, без шул рәвештә эшләйбез. Һәм быел шулай Башкортстан Республикаһы парламенты дәүләт йылышы корылтай үзенең 25 еллык юбилеен билдәләй, нинди саралар менән үткәрә? Безнең 25 ел парламентка тула һәм без үткәрәбез гыйльми-гамәли конференция, шуннан соң безнең шундай торжественное собрание буласак. Икенче регионнардан без карманык, чөнки без күбрәк внимание, игътибар бирәбез үзебезнең ветераннарга, депутатларга, шулай ук секретариатта эшләгән кешеләргә. Һәм аерым әйтергә кирәк, безнең 12 мартта шулай тантаналы утырыш буласак Торатауда, һәм йыелыш, концерт буласак. Һәм без мына профильле комитеттар, депутаттар әле хәтта вуздарда лекциялар укыйлар, мына парламентаризм турасында, парламенттың тарихы турасында, аерым очрашулар. Рөстәм Рифатович, безнең бүгенге тапшыру байрам алдыннан сыга, үзебезнең гүзәл заттарга нинди теләкләрегезне yetkәргә теләр? Мин ошо фурсаттан файдаланып, бөтен безнең хатын-кызларны мына халыкара 7 марттан соң көндән котлайм. Сезгә һаулык, гаилә иминлеге, уңышлар теләйм. Рәхмәт. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, республика кануниятендәге үзгәрешләр турасында Башкортстан дәүләт йылышы корылтай рәисе урынбасары Рөстәм Ишмөхәммәтов белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.